Nitrei hiwui khanaowa zimiksholi rāzangkahaiya nathum saikorali latluishida ringkaphā salam eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitli. Aja zimiksho hiya yangdakhava iram ava ngarābing, achon ngarābing, akativu ngarābing, puiting eina ngalā khamathāmang okathui athumwui atamli, athum kathāda yaron ngalā, athum kathāda ngalānao sāsākhala yang, athumwui khamathā hiya ajava ringphā kachangkhat te, i athumwui miktāli aja nganingki kaji iya kathir phokkahaina. Aja zatvāki kaji program hithāda chitheimiluishitli. Choir seat hi Chingjaroi CV Baptist Church na khuimidalei, Haokaphok Laa theme song KKL number 497. Haokaphok Seihā, Reverend Vegnu, Pastor, Jahong Baptist Church, Masot Laa, Chingjaroi Choir, and Ngachan team. Greetings, S. Yangmi, ex-pastor, Poi Baptist Church, Masot Laa, Chirchom Ri Kaping. Yorlali sokhami Reverend Ramthing Alungnao, Poi Baptist Church, Masot Laa Yorla, Yorlali pangran khami Jubilee Committee, Kakup Laa KKL number 338, Kakup Seihā Reverend Samuel Zingkhai, Pastor, Huishu Baptist Church. Arui ngashunwui sāvāki kaji program hina, chieina ajava yorlabingwui atam sāhaida program li zangda khaleibing, ithum saikora kashap eina tangda yorlabingli atam mise. Chieina program li zangda khaleibing saikorali request sādalei, chi ithum program hi atam masing khavai sāse, mi avavana minute 5 or minute 3 chili lāngda makhuimilu, laga yorlabingli mathālāk eina azak yangkhuise. Chieina laga aja program li aruila ina pāda miluishitke, laga ila nganinglui nganinglui machiluike. Chivava ajava yorlabing laa khamathā kachungkha leida i manganingrarmara. Chieina ina pāda mikahaiwui thili mathang mathang sāda kachichāwui turn ungkhava kachichāna thāda atam chi tukhui maman ngaroksei, kajivava ithumwui atam hi laga aja khanaowa sāhaida delegates kachungkhana iram hi yaothuingaiya da hāngdalei. Athum complain kachungkha sādalei. Kazing roilaga mayaothui kapai, or service huina shokhaida phazā khuilaga again church wui alungli zanghaida mayaothui phāmana naramva azak akhala matheiranga kaji chi hāngdalei. Chieina ajava khanaowa zimikshona, program hi pung 5 matārangkha or 4 matārangkha kupkhavai sāse, laga nathumla kapen yaothuilu, laga aram ngashunla ithum arui shangti eina kapam thāda aram ngashunla khanaowa da chieina hithāda pamlise. Chieina aruila latluishitda ina program hi pāda miluishitke. Choir seat hi Chingjaroi CV na pamdalei, Haokaphok Laa, KKL number 497. Laga ajava Haokaphok Laa hila band eina chorus mang sāse, atam chi limit sāmei khavai. Haokaphok Seihā Reverend Vegnu, Pastor, Jahong Baptist Church, Masot Laa Chingjaroi Choir, laga chiwui thili Ngachan team. Ngachan team na kupkahaiwui thili ithumwui khayāshi kapaiya S. Yangmi, ex-pastor na awui atam khuimiranu. Chiwui thili Masot Laa Chirchomri Kaping. Chirchomri Kapingna kupkahaiwui thili ishiwui local pastor Ramthing Alungnao, Poi Baptist Church na yorlabingli sokhami mira. Yorlabingli sokhami mikahaiwui thili ishiwui aja ngalā mathāmeithui kaji Puiwui Miss ngarābingwui eina ithum masot laa nganāluishitra. Chiwui thili athumli pangran khami hi ishiwui Jubilee Committee bingna khuimira. Ningshinaira, aruiva ithumwui haophok khavai hi choir bingna thānda KKL number 497, verse 1 and chorus. sāsei. Proho Varivara, phākhamataiya atam nana ithumbingli miluishit haoda, ithum napamli rāluishitda lei kho. Nana sāmi vāmi kahai, ithum khamashung eina, kathar eina, manglā eina, pheichithei ngarokki, pheichithei ngarumki, masotmi ngarumki, na zangkhami atam pung khangasā ngasakmilāklu. Manglāna haophokmida, manglāna machangsanglāklu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Sorry, sorry. Arui ishiwui Jubilee wui mi hakmeithui kajipana atam pora luihaira, awui ali atam hunkha mihaosei, choir pa chi sorry lāka. Chairman kasāwui pangshap kajipa hi aja theilāka. Hang, chairman wui pangshap phaklāka. Control khipākhana pastor la, lila ina control sāhaowa aja. Chivang, aja i haklāk haira khuira, phānaira. Mazatthapai, Assam Mayurlawui presentation rāhaiakha, chungna haida i kui, ishi committee kui kachaora chieina, mazatthapai akha, hithāda poluihaoka. Pheomilu, ithumwui chukhamachuli, makharar kachungkha leihao. Hang, ithum maphaningvā khararla kachungkha lei, aruila chithā kachungkha lei pampamra, chieina, i committee on behalf na, i kapheomilu da pongailei. Marama, ithumwui Mother Church kachi eina ithumna pailāk eina chukmachoida ithum khipālikha kathā khala kajipa chi, pastor na chi knowledge masālākmana. Ithum committee bingna sesā sālaga Mother Church chi Mother Church na da leikahaina, chiwui vang eina ithumwui alungli Mother Church kachi eina ithum maphaningvā kharar leihao. Aja ithumwui situation hi pa hina, compare chi, chiwui mo leihao, chiwui vang pheomilu, ishi pe kaji hi, aja ithumwui situation hi pa hina, ithum maphaningvārala. Just simply, pui, chingai chaoda chimang, huishu chaida chimangli focus haoda, chikathā maphaningvā kharar khalei, chiwui vang kapheomilu, chieina ishi pe, ishiwui Mother Church akha sāda, aja church hi, ithum TBCA, TNBC makhaila church katongli host sāra kajina. Kha pe hi ithumwui situation, condition, environment khangatei ngarokda aja chikathā TBCA, TNBC da leihaoda pe akha pa chili note thākahaina, chiwui vang kapheomilu, chieina pe pa china, ishi mother akha sāda pe pa chinala chi kharā khuimilu, ithumva pe chi Mother Church na, khani tharā shoklala chi Mother Church na. Khiwui vang khala jiakha pewui eina, pe title khuilaga pe shokserra. Chieina chipa chi excuse sāmilu, chieina pe thāda assistant pastor zatlei, ana panglan chi kasamphangmi khavai pongailei, ningshilākra. Hi ngateida maphaningmilu, pe tharā shoksālala church tharāwui vang ithum ngaranmichingra, chiwui vang ojānala ngateida maphaningmilu, church lila konghāngmilāklu, ningshilāka, ningshilāka. Chieina ithum athang zatthākahai lei, Ojā Paulchan, Mission Secretary, Lamkang Naga Baptist Association, athang mikahaila thāya mihaida, kaikhana mamiranga da leihaoda, Ojā Paul, apreiva, okay, please, come. Kharālākpeo. Athang iya mihaira da, aming hoshokhaida marākakhui chi iwui tākhanar maningla athumwui tākhanar sāhaora kha, mibingna as mamiranga, marākhuiranga chieina, ojāna thāda rākhami vangla ningshihaira, ojāna mapham asida lengpibagidamang yam thākachara, Ishorna pot pibisanu. Thank you, sir. Khangatei kathā yarui permit khuilaga i presentation akha khani khayao leihaoga, malung khavāt masālu. Aruila stall kachungkha leifui. Chi kathei theili, yao asama kathei theili, yola khayao atamli, kathei theili thāda yao phunhaoga. Kha hi chinga, i khayao mihaoga. Aya chonthang ithum katotnaida, ithumna 50, 20,000, 40,000 da khami chi, yaruinala, ithumna malung katungnaida mikahaina. Ithum first grade 50,000, condition kachungkha lei. Nang, Ojā Prisho first grade li zangda ana aja black top hithāda thāmida lei, kaikhana shilui sangmida lei, kaikhana lakh akha sangmida lei, kaikhana tiles ithumwui hili hāngmida lei, kaikhana mangāwui, ithumwui tiles, mapal hithāda hāngngarokda lei. Kachungkha hithāda lei china. Kha particularly masālala chi pa chi excuse kasāmilu, mibing chinala mind masāmiluilu kaji hi hāngngai. Kha aruiya ithumna hipa hiya makhami masāpaimara, khangatei chiya, kali yaosāni kala Assam va hiwak hiwak, carton chi, bora chi, cement tālaga yaopaipaili yaohaora. Nang khuikhangaibingna khuipaisāra thāda, amingla mapāluimara, Assam va. Chieina hibing hi chinga khami mihaoka, Mister M K Worthing, Y Ngachonmi, R Iso, R Apple, R S Benjamin, R Ngahansim, I S Mayonmi, R S Iron, M Phanitphang, S A Yanglong, S A Ngachekung, M Lansimla, M Ningtam, R S Ngareophung. Hili suna akha mang zangda lei. Ithumna explanation tao sāngai. Ithumwui church hi aja Jubilee phungra kachai hi kahāng. Hili leida khalei hi, front li, floor hi leida khalei hi, ayarli zatda khaleibingna kasāmiranu da athumli donate sāsāra. Thingtharawui azingli khami kachungkha lei. Suna akhamangna respond na thālāk eina sāi. Lansimla, thingmaku account kateokha hānglaga hiwui tiles kamli chithāda zangkahaina. Chieina mibing china kharā khuimilu, one, Worthing, Ngachonmi, Y Ngachonmi, R Iso, R Apple, R S Benjamin, S Ngahansim, I S Mayonmi, R Iron, M Phanitphang, S A Yanglong, S A Ngachekung, M Lansimla, M Ningtam, R S Ngareophung. Makhuiakha mamiluimara, khok thakta kharā khuilu. Worthing, Worthing. Ithumwui aming share thaida, share thaida, aming pida. Aming kapihaida chipa chiya. Mathang manao sāngai. Worthing shimkhur akhana kharā khuimilu. Y Ngachonmi chiwui thili. Y Ngachonmila kapaira, presentation khamilu. Worthing. Chieina Y Ngachonmi. Y Ngachonmi kapai. Y Ngachonmi kapai. R Iso, hibing hina thingmaku account lāngda khamiya aja ithumwui church vang sāruk khuikhamina, ningshina athumli. R Iso, R Apple, R S Benjamin, S Ngahansim, kharā milu jo. R Iso, shimkhurla leisārasei. Please, shimkhurla akhala. Assam va ithum maphaningungrarmara. Ngahansimwui, Ngahansimwui khuikāmilu jo. Aming kapihaida Ngahansimwui. Thāda kālu jo, ina aming pākahaibing. R Iso, R Apple. Khipāda? Phanitphang, Phanitphangwui khuikāmilu. Khipāda chi? R Iso. Hānai R Iso. Rākhuimilu, rākhuimilu, R Iso, R Apple. Khipāwui? Apple. Ningshinai. Athum maningmakho, khangateina. Athum haida da lang so so eina so. Benjamin, I S Mayonmi, R S Iron, S A Yanglong, S A Ngachekong, Lansimla. Thakmeida. Benjamin ne. Chi Benjamin shi ne. Benjamin Ngareophung, Ayon. Cho, Yanglong, Ngachekong, Lansimla. Lansimla. Hi Lansimla la. Ningshina, Lansimla. Nche bam, nche mes. Ningtam, Ngachekong, Ngareophung. Ngachekong. Ala maningmakho, maisāda kakhuina. Ngachekong maningla hi acharvana. Maisānaida rākhuina. Ningtam, Iron, Yanglong marākhuiranghaida. Yanglong Iron. Ningtam. Hila, hipa hiya, khuipa, ashipa vuna hipa. Cho, cho, hipa hina. Ha? Yanglong, hipa hila maningmana mai sāda rākhuina Yanglongwui muna ashinaona. Aaron. Aaron. Marākhui, marāla, marākhuiakha apo naolu. Mai sālāk eina apo. Okay, right le. Kupkai thai zang. Aaron eina Ngareobung. Ngareobungwuila chi. Ala malāki ko. Ngareobung ko. Malāki ko. Okay, ara chili stall li, hipa hi, mibingna ngateida makhuilu, ithumwui souvenir li, ina chi teokha ngaoke, souvenir li kachungkachāwui aming mazangla leisāra. Chiwui vang kapheomilu, khiwui vang khala jiakha souvenir hi kasāngkha ngarai rālaga, 25 January na last print vākahaina, chiwui vang makazang leisāra, chibing china kapheomilu. Khangatei, chiwui 10 to atungpa chiya thāda asama kasā minaoke, Yolawui ha, kachikathā mikahaiwui thili, hakmeikap kaji otla mifura, ngaraisālu, saikorali pangrin khuila sāsi ningsinai. Chingjaroi Choir eina Ngachan team na khangarān mihaolu. Cho chi tai ba. Cherry, Cherry FM. တောင်ယာမြို့ကိုနဲ့ မိုးတိမ်ကြား တို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝ Cherry, Cherry FM. လူငယ်လူကြီးနဲ့ ကလေးမကျန်ပါ မိသားစုနားဆင်ရာ Cherry, Cherry FM. နေရာဒေသနှံ့ စည်ဝင်လာ သုတရသများ Cherry, Cherry FM. ချင်းနဲ့တင်တွေလေးထဲမှာ ဝေးကွာခြင်းကို ဖြတ်သန်းကာ ရောက်ခဲ့လဲ မိတ်ဆွေများ လူချင်းမတွေ့တာ ခုတော့ တို့တွေဆုံစည်းရာ ရှမ်းကုန်းမြင့် မြေတောင်တန်းပြ ညတစ်ညပါ လာပါကပါ လာပါကပါ တလီယိုယာ ပျော်ရွှင်ခြင်းများ မောင်နှမ အရင်ချ စိတ်လေးထား တွေ့ခြင်းတွေ လက်တွဲမြဲမှာ ချစ်တဲ့မြန်မာပြည် လှပမှာ အားလုံးအတူတူ နွှဲပျော်ပါစို့လား တို့ရဲ့ Cherry ပွဲတော်ညလေးမှာ ဒီနေ့တစ်ခေါက်တော့ ရောက်လို့လာချိန်မှာ အပြုံးလေးနဲ့ ဖော်ရွေစွာ လမ်းလို့ကြိုတဲ့အခါ နွေးထွေးမှုလေးနဲ့ တူခံစား အမြဲတမ်း စင်ကြဝဠာ ကျေးဇူးတင်မြတ်ပါ Cherry ရိပ်အောက်မှာ ရင်းနှီးထားသူများ အားလုံးရဲ့စိတ်တွေဟာ တစ်သားတည်းပါ လာပါကပါ လာပါကပါ တလီယိုယာ ပျော်ရွှင်ခြင်းများ မောင်နှမ အရင်ချ စိတ်လေးထား တွေ့ခြင်းတွေ လက်တွဲမြဲမှာ ချစ်တဲ့မြန်မာပြည် လှပမှာ အားလုံးအတူတူ နွှဲပျော်ပါစို့လား တို့ရဲ့ Cherry ပွဲတော်ညလေးမှာ Mokon FM le phuthom nyin kha hao khao. Mi him sam kan ma ku khao yam yu kha o. Mena ma ko, ti mi him sam kan si, sam sai kan kwa, ku khao yam yu kha o. လာပါကပါ လာပါကပါ တလီယိုယာ ပျော်ရွှင်ခြင်းများ မောင်နှမ အရင်ချ စိတ်လေးထား တွေ့ခြင်းတွေ လက်တွဲမြဲမှာ ချစ်တဲ့မြန်မာပြည် လှပမှာ အားလုံးအတူတူ နွှဲပျော်ပါစို့လား တို့ရဲ့ Cherry ပွဲတော်ညလေးမှာ အားလုံးအတူတူ နွှဲပျော်ပါစို့လား တို့ရဲ့ Cherry ပွဲတော်ညလေးမှာ တောင်စင်တောင်တန်းတွေပေါ်ကစား မြေပြန့်စီဆုံးစင်က တို့နားမှာ ထာဝရပါ Cherry, Cherry FM. Hikathā khamathā atam samphang sākha Varivara chili rimeikapta ningshida lei. Baptist Church wui Planning Committee, Board of Deacon, nathumna atam hikathā samphang sākhavai vang ningshida lei. Arui ithumwui thanmibing, ajawui Chief Guest, Guest of Honours bing, speakers bing, delegates bing, yorla saikorawui mangāli salam mida lei. Greeting milu kajina, kha ina greeting hi khilāk khala da phā kaji eina, Khikha mazangsāmana. Greeting. Dang, salam chi. Chili tuila mazangluimana, salam milu da hānga. Jishu Khristawui greeting va, leikashi, khayākashi, ringkaphā, khamathān, chingri kahai, lukhamashan, khangarin, kakhanang kachot mikahai saikora chi, makānmi kahaida, ningkhan samphang kahaiwui, samkhangarokwui ringkaphā salam hānglu jina. Salam chi khi tui eina hāngsikhala da hāng chieina, arui sākahaiya kapo tuiliya, Mingalava hoi. Mingalava. Yang, kapo tuiliya, Mingalava hoiya. Khongjai tuiliya, ngathortak samphanglala, mangphā. Yāshong samphanglala, mangphā chi athumva. Punjabiliya, Sat Sri Akal hoiya. Muslim tuiliya, Salam Alaikum. Chang, India va, Namaste hoiya. Shepshina, good morning. Tangkhul va, mahaireo. Jubilee wui ringkaphā salam saikorali midalei. Mathang mathang eina, avava eina vālusi kaja. Greetings kaji hi, salam kaji hi, tui tarākha eina ngapakpai. Kha salam khami hi, ningai khamathā eina, wuklung kathar eina, chang, ringkaphā eina, khamathān eina, samphangngai reo eina, ngahānngai reo eina, manurim eina, good morning, mahaireo, Mingalava, Sat Sri Akal da kahāng tui hibing hina. Jubilee rāzang kahaiya saikorali Varewui sokhami samphanghaida ithumna hi samphang kashapna kajiwui ringkaphā salam khamina. Ningshire. Chircham rikabing. Hiwui thili Jubilee Committee bingna atam khuiluira jiya, chieina ashili atam minute 5li lāngda makhuipaimara. Jacks da kakāmikila, Aaron. Ningshinaora, ningshinaira, ithum khikha mamirarmana, kha choir director bingli, nathum saikorali ithum present masāra zangthura. Ngareophung sila, Ngareophung, Ngareophung. Thaknaida chila. Ngareophung akhashida. Ithumwui stall li kachungkha lei kha athang makhuitāra thuda. Ningshinaira, hiwui thili choir director bing, ishi Choir bing, ningshinaira, ithumli choir seat khuimida khalei, choir hi phangāna ishi local zanglaga, chieina rimeikapta ishi Harlangwui choir director. Chiwui thili ishi Poi, chiwui thili Pe, chiwui thili Chingchroi, chiwui thili Keiphungrei. Ithumwui leikashi chakmai hi nathum saikorali phongshokna, ningshinakra. Choir director bingna thāda kharā khuimihaolu. Choir member saikorali ithumwui leikashi chakmai kachitheina, nathumna, kala nathumli church na ningshinahaira kaji hi, kala nathumli kachangkhat, so, kachangkhat haira kaji hi nathum saikorali chimang hānglaga tanghaoga. Khanaowa sāda i makhuiluika minute 5 chila khuipailaga i ponhaoga. Khanaowa sāda khanaowa mang iwuiya. Khanaowa sāda arui ishi mayarmarwui rāda khaleiya. Arui chang, karafak sākai mikai, dance sāmikaibing mi phangā kakāmirala. Choreography sāmikai mi phangā. Ningshinaora. Ishi, ashi Pramar wui mathun eina, ishi, nashi mi phangā sā, kāmilu, kāmilu. Kaikha zathaira, manangra thura chiwang kapheomilu, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, mamalailuimara da pai. Asā mamalaiakha ponhaoga, ningshilāk haira. Yorlali sokhami khami Reverend Ramthing Alongnao, Poi Baptist Church. Arui ngashunwui khamataiya program akha sāda, ithum saikorana Poi Baptist Church wui leikashiya ishāchon ngarā, izarva ngarā, saikorali sokhami mise. Varivarāwui tuina hithāda hānga, Proho mazangakha shim kasā chi aremana. Prohona yangkhami maningakha keinung khamayonna china mayontheilala aremana. Psalm number 127, verse 1 chili kapikahai tuina. Shāchon ngarā, izarva ngarā, Varivarāna nathum saikorali somida, nathumna leikashiya kala nathumna ningkachānga khavak samphangda, nathum ringphālāk eina nathumwui Varivarāna khavak sāmikahaiya gahara ngarāwui ramli okthuiserle. Aja ava ramwui church hina nathum saikorali phaningunga. Hi ithumwui leikashiya naongarābing, athumwui mirin ringphā leiyada okathui chi, nashāva nashāvā ithumwui ningchāngmeikap kajiya, kala ithumna khikha maninglala somingaimeikap kajiya sokhami chi, china. Nathumwui mirin sokhami khaleiya mirin sāserranu. Mibingli mavātla sāmi kashapa mirin chi Varivarana nathumli somiranu. Thangkhamei makhavāta, ava, avava sāda, nathumli gahara ngarāna khayāshida, nathumli gahara ngarāna leishida, preigaharwui shim khamathā sākakā chi nathumwui ngasāranu. Varivarana sokhami nathumwui naongarā aja ithum saikorana zingkum 75 kakashungwui ringkaphā nitrei Platinum Jubilee khamayon thāda, nathumwui naongarā, nathumwui shimkhur aja sokhami hi khuiphunglaga, nathumwui mirinli hikathā sokhami Jubilee chi nathumwui mirin ngasāranu kaji hi hāngkhangaina. Varivarana ithumli ngarānmikahai mirin chili ithum saikorali okthui ngasakserda lei. Taruli khaleiya, taruwui kharinga yur saikora chi tara lungli ringphālāk eina okthui. Masili paikazata sāyur vāyur, thingnā ruha, matekcham eina awon wonlaga, kachuili paizatlaga, kachichāwui laakhon eina Varivarali masot chigatlaga, kharar ngahongli awon wona, kharar ngahongli sāyurna kachichāwui akhon khonga. Varivarana ithum saikorali chithāda sāi. Nathum khalei pam kachida laa khamathā kasā ava sālu. Yangaishun eina tara lungli ngarik kazata tarawui sāyur Varivarana sākahai thāda, nathumna okthuida khalei ram church chili ringphālāk eina okthuilu. Varivarawui sokhami chi mamalaila shānkhuilaga, Poi Baptist Church wui eina phukharāna da nathumwui eina awo Kaochumna pao khamathā khuishok thāda, nathum saikorawui eina chikathā pao khamathā chi leiranu, kala nathum saikorawui mirin hi Varivarana sokhami mirin sāranu kaji hi Poi Baptist Church wui mathun eina yaokahoma ina nathum saikorali tui akha hi hāngkhangaina. Latluida ina phaningungrumkhangaina. Proho mazangakha shim kasā chi aremana. Keinung khamayonna china mayonthāilala Prohona yangkhami maningakha aremana. Varivarawui tui hi nathumwui honkui sāranu, nathum saikorana yollābingna akhashida khanganingkāmilu. Ithum saikorana Poi Baptist Church wui eina yollā hiyākha athum mapaithura, arui yangkha athum tharā ashukha hi mungzang chithāli. Varivarali ningshi, Varivarawui sokhami hiyākha lei. Aja church wui 75 kakashung nitrei hili nathum hiyākhana ishāvāwui church kala ishāvāwui church da ungda khalei hi nathum aremma mangasālākmara, church li Varivarawui ningyāng khaung chi nathumna samphanglaga unglākra. Varivarana somiranu. Seihā sāsa. Kazing ngalei Kasā Akhava Varivara, mikumoli nana azak ngatei ngateida sāi, ning ngatei ngateida somiya. Ithumwui phasā kaikhana chuida, kaikhana hakda, kaikhana teoda, kaikhana nemda, ngatei ngateida sāi. Hi nawui tekhamateina. Ava avāna sinā lupā lan maleilala, kahaomeikapta, masomeikapta, lanna da khanganaowa, church hiwui naongarābing arui nawui kathara shim hili unglaga, nganingkālaga, Varivara ithum saikora nali phaningungrumda lei. Varivarawui sokhami hi athumwui mirinli mamalaila shānkakhui chitharan, tara makānlala, raipamli zatlala, meilungli zanglala, nali shitkasangabingli sākashiya shangkhu khurli zanglala, Varivarā nawui rao Daniel kala awui ngasotnaobingli shangkhuna masāzumana, meina machuimana. Nali katheiya ava avava sāda athum chikathā sokhami chiwui lungli okthuiranu. Athumwui gahara ngarāna leikashiya preiva avava sāda okthuiranu. Athum khayākakā, gaharali khayākā khangasaka, gaharali apong aning kachivali katom katheiya, phaningmi katheiya, ngavap katheiya, sakrum katheiya, khayākakā preiva avava ngasāranu. Athumwui naongarāna ishavawui mirin chi hithāda ringchitheihaiya da phaptālaga rarkāserranu. Avana khamathā sākachithei, avana chikat kahai, avana chāra tākhami, avana seihā sākhami, avana tuntun shanshanda naongarābingwui vang shimkhur vangda ot kasā saikora chi aremma mangasālākranu. Proho shāmei, nawui khavāt makhalei kazingramwui sokhami tāshungmilu. Athumli phasā khamathā athumwui mirin sāngasakmilu. Thangkhamei ningkazan athumwui mirin sāngasakmilu. Varivarāli ngavap katheiya, Varivarāli phākatheiya ava avava sāda athumwui shimkhur Proho shāmei nana ngalei katuma apamli kakhara thingrong kahaka, tarali zimkakhuiya, angayung zimkakhuiya, zinghāmna mangahui kharara, zinghām makhangacheeya thingrong kathāna da nawui tui eina hāngkahai chi athumwui mirin ngasāranu. Prohowui lukhamashan khangakaona. Varivarā ningshilāka. Aja zimiksho hikathā mirin ringda khalei saikorana Varivarā nali phaningungranu, kala Awo Kaochumli phaningungranu. Shitkasanga akhana ot kasā hiva mangapathaila athei mathei kaji hi aja Platinum Jubilee hili ungrumda khaleiya yorla kachivana chi theikhuiranu, kala chi athumwui mirinli shokranu. Varivarāna ningyāng khaunga sokhamiya ava avava ngasāda athumwui mirin leikhayā mirin ngasāranu. Mili ngachon khavai darkar kasā mavāt ngasakmilu. Mili sheba sākhavai darkar kasā thangmet mavāt ngasakmilu. Mili nawui chānpao khamathā tamkhui khavai, shukhui khavai, athumwui mirinli khamathā acham kharing kharak chi mavāt ngasakmilu. Varivarā khivang khala jilaga hi nana phāshok kahaiya nawui church wui shitkasanga raobingna. Chivang eina athumwui eina nawui wungram reikasang sāranu, kala nawui ningyāng khaung sokhami chi athumwui mirin ngasāranu da Avā Varivarā, Anaomayara Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singlaga sokhami hi khamina. Varivarā nawui mingna mashimānda tekhamatei khuiung sāchingranu. Amen. Pammi. Ningshi hi asama, ishi yorlawui eina mira chaoda, Platinum Jubilee Chairman akha sāda, committee mathun eina ningshi mamilāk kha, maringphāmara asama khuisei china kha asama chi, ashina milui, ishina milui jiakha, maringphāmara, ashi laa masāranglakha, i ningshi akha mihaoga. Ningshilāk haira. Jubilee li, inaongarā, irungarā, kala achon achingarā kachungkha ungrada, ringphālāk eina khon atam aja rāshunghai. Ringphā mirin kachungkha samphangda, kazata shimkhur kachungkha lei. Ringkashi mirin kachungkha samphanglaga, kazata inaongarā kachungkha zangra. Aja nathumna Jubilee hili ungrummi kahai vang tarākha ningshi. Ithum church na maungnikha ungnikhala kajiwui bichar kachungkha sālaga hithāda ungrummihaira. Avāva, avava makhaleiya shimkhur kachungkhala ungrumda lei. Hikathā shimkhur thāda ungkhangarumma shimkhurla kachungkha zanghai. Ithum saikora Varivarana ithumli hithāda ungrum kashap khami vang tarākha ningshi. Aja ithumwui Jubilee hili ithum ringphālāk eina hithāda samphang kakhui saikora hi ningshilāka. Church member na kala ithum delegate bingna aja hithāda yurlabingli ringkaphā salam khami eina ngasoda, yaokahomana nathum saikorali seihā sāmi kahai chi mamalaingasakngaimana. Avavali, anivali, aruila mathāmeida sāvākhavai ina nathum saikorali pongngailei. Mosan kasā haira, kapheomilu. Ithum aja hithāda ngarumhaira, phālākhaira, yorlawui masotlaa chi nganākahaiwui chili ithum pānglan sāsei. Phānaira asama, nathumna khikha sākhavai sāminaolu. Video coverage kachungkha khuihaira. Ungzangkahai saikorali Varivarawui sokhami makhavāta, inaongarā, kala acheingarā, achonngarā horan, kala iruingarā horan saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu kaji Poi Baptist Church member saikorawui mathura eina nathum saikorali sokhamina ningshilākhaira. Arui yorlabing ithumna laa sāki kaji hi, nathumwui vang makapenla masāmilu kha ishi hi mathāda makaphung leiya kaji pava, ithum hi ichicha ramli pamhailaga, aya achon thangmang kazip ngasaida, akha shi khani shimang sātālaga, hithāda sāki kajina, chieina, khangui kachungkhala zangda leira, khangui kachungkhala zangra, thāla pheomilu, kala mataimeida, yorlabing hi uniform sālaga ungkhavai ishi ngarānna, kha COVID wui eina, ishina order sāhaida khalei kashan chila, ishili mapaisang khami leihaokada, kashan chila mapaisangthura kaji hi hāngsang khangaina. Yaronlaga, ithumnao hi kha marāngai jilaga hili ningshoklāk eina lāngsākhani. Ina leishikahai tarākha zangai. Iwuili rālaga marāngai jiakha ayar shokhailaga hili chara tākhaningla lāngsā. Akachangla maning. Maninglaga. Ithumnava thāda khareliya phone kasing maningla access book nao avuvu kupchina kakapi chi. Tarākha shi kapā kahai tarākha zanglaga marāngai jilaga hili leishi, leishi ji. Aya, haku. Delegate bingna thang shāhaira. Ishiwui chairman eina, chairman wui kathak hi thaknai da chang. Iya, athang, ina nganā nguikahai kathā khala. Choreography chi choreo chida chang. Awui chi. Hena, mathaknalo, mathaknalo jina kha athang ina khayāli. Somra Vashi choreography da hāngla choreo jihaoda achi. Chairman Vashi, functionaries Vashina malung makatungnalo jiakha katunghaida thang. Ishi puiya ngashun khani dei. Ngayā khani. Athang ishiwui functionaries na. Ara mapung matili, mota shangga kupsang khavai sāra. Laga ara mangayā, ara mangayā chi, ara mangashunla shi tidai na rāpam chi. Chieina iram ngashun khani ngayā khani. Iram ngashun khani ngayā khani. Chieina ara mangashun rāphura. Ngayā chi akhama khuithuihaora. Ina kha hāngke. Thāda manula manuhaosa va. Khangachā hithā lumlao kasāli, kupnainaili, ngamungroklaga ngathan phalungdai. Athang tang iram RK li vālaga, sālaga makhuiye ningai khamatang kha, angmu khuilaga ngaodala. Maningla. Ishi chairman eina Hoshu pastor hi chang. Avā akhana. Avā ngatei. Akhana, avā akhana Raising, akhana Zingkhai. Chikahaina. Kha Hoshu pawui pana shokrihaoda chang. Khangachā shongfa zatlala, shongfa zatkhalei pa kho shaida. Ana sāphut zatda, akhui chi ana tangmeikahaidala shi. Kho sāphut khalei pa sāhaida chang. Eina chi ani hi, avā akhana, ava ngatei. Phāhaira. Yorlabingna mathālāk eina, ningshoklāk eina laa sāmihaira. Ngacheemeikap kaji chi ashina wo. Athumva thangkha unglaga, avāva ngarā, avā ngarā, ashāmei ngarāna mathāda masākha, thingngun singlaga ungphitailaga, yangmaoki jila. Zingkum makuda phangāli honhaoki kaji athumli. Chieina athumli ngacheeki jila, hili kapam mi ngangmu chingki jaoma. Haira ara ina yorlawui mikhavai, church na ngarānkahaiya pānglannao chi mikhavai sāra. Chi ina mathang mathang vao mamanda leilaga mibing china mathang mathang rāmaman milu, ithumwui yaokoma, kala ithumwui chairman, kala ithumwui ex-pastor ojā Yangmi athumna thāda, mi akhana mihaikha thāda chotnahaora, mi shākha langhao machang chieina, ashi kathumna thāda ngatāda pāngsin khavai sāmiranu. Yorlabingli mamiranglaga chang, yorlabingli, ishi local church nala thāda ningkashoklaga sāmihaosa, chara katang sāsāda, laa kasābing rānhaida lei. Chi athumna kashida sāhaora, chiwui thili, athumwui pāngran chi makupranglaga tangda, laa chi sāmira. Chieina ashina khangarān chi, rimeikapta ashina chi sāmihaoranu. Te kha kile. Ha? Yolabing, handkerchief khuishok sārālu, chāra thāra ko. Yaomamanda leilaga laa chi sāmamanki kajina. Chieina ina aming pāshokmi phokhaoke. Chieina ina aming pāshokmi kahaibing chi mathang mathang eina rāmikhavai sāmilu. Laa chi mayaokupranglaga laa chi sāmiki kajina. Rimeikapta AS Ningamla Boy. AS Ningamla Boy. Awui next li AS Ningthala K Phungthar. Chibing chi ara atam mazangkhavai mathang maron maron eina thāda rāmisei. Next, AS Ningthala K Phungthar. Ningthala K Phungthar wui thili Naoyola Langtang Phungthar. Naoyola Langtang Phungthar. Naoyola Langtang Phungthar. Chiwui thili Joyce Kasar Ukhrul. Joyce Kasar Ukhrul. Chiwui thili Rangamla Hungtung. Rangamla Hungtung. PS Rangamla Hungtung. PS Rangamla. PS Rangamla Hungtung. Rongmila Kaping. Oh. Rangamla Hungtung. Rongmila Kaping, Ukhrul. Rongmila Kaping. Rangamla. Ara chiwui thili ina aming serera eina paora chi mathang mathang line eina rānu. Leishimi Langtang Khullen. Leishimi Langtang Khullen. Ashiwui a makarā thākha ashi khipāna khalākha receive sāmilu. Leishimi Langtang Khullen. Leishimi Langtang Khullen. Nana khuimihaola. Anaongalāvana khuimihaoranu. Shonyaola Luithui Langtang Phungthar. Shonyaola Luithui Langtang Phungthar. Phanitla Horam Champhung. Phanitla Horam Champhung. Salomi Tingkhai Hushu. Salomi Tingkhai Hushu. Pamtingla Horam Paorei. Pamtingla Horam Paorei. GS Wonmi, Huining Ato. GS Wonmi, Huining Ato. SK Ramthingla, Khunoching, Khunoching. Ramthingla, Khunoching. SK Ramthingla. Marsnao Khamrang Somtal. Marsnao Khamrang Somtal. Songamla Chacho Ngarumphung. Songamla Chacho Ngarumphung. AS Ungshimla. AS Ungshimla. AS Ungshimla. AS Ungshimla. Ungshimla, Ungshimla, ashi shimkhurna akha rākhuimila. Avana rākhuimira, ashavana. Khuimi khavai sāsāsa. L Grace Chalao. L Grace Chalao. L Grace Chalao. Vaomila Makung Khumram. Vaomila Makung Khumram. Khumram. KS Leishiwan Namrei. KS Leishiwan Namrei. Valley Rose AS Chalao. Valley Rose Chalao. Yarmiwan Vushum Tuingai. Yarmiwan Vushum Tuingai. Changreiphi Luithui. Changreiphi Luithui. Changreiphi Luithui. Langgang. Changreiphi Luithui. Changreiphi chi mara. Changreiphi da jam remna. Kasha mare da panyei namna ba, kasuka da sikana so. Changreiphi. Changreiphi da ja panyei mare mare lai lamna. Langtang Khullen. Changreiphi Langtang Khullen. Shaono lam na tu. Changreiphiwui next li Wanting Pheirei Phungcham. Wanting Pheirei Phungcham. Wanting Pheirei Phungcham. Wantingwui thili Awanpam Yangya Pe. Awanpam Yangya Pe. Chiwui thili Thotchuila Chingkhai Hushu. Thotchuila Chingkhai Hushu. Thotchuila Chingkhai Hushu. Chiwui thili Somichon Kasomoshi Ngahui. Somichon Kasomoshi Ngahui. HAS Somila Hushu. HAS Somila Hushu. Chiwui thili Choimiti Rungsung Chingai. Choimiti Rungsung Chingai. Choimitiwui thili Vasti Ramra K Phungthar. Vasti Ramra K Phungthar. Lajna. AS Reli Chalao. AS Reli Chalao. AS Reli Chalao. Reliwui thili Bremi Kaping Ukhrul. Bremi Kaping Ukhrul. Reli eina Bremi Kaping. Chiwuili Sili Chacho Phalang. Sili Chacho Phalang. Chili Tacho Phalang. Chiwui thili Saileiwon Kasom Chingai. Saileiwon Kasom Chingai. Saileiwon wui thili IS Ayapi Saran. Saram. IS Ayapi Saram. IS Ayapi Saram. Ayapi Saram, Phungreiyoshi azarva hideni ko. Nachak lei. Ayapi Saram. Luishomla Chingkhai Huchu. Luishomla Chingkhai Huchu. Awui thili IS Rachel Poi. IS Rachel Poi. Dorcas Mawan Chingai. Dorcas Mawan Chingai. H Ringmila Maring. H Ringmila Maring. H Ringmila Maring. Ringmila Maring. Ringmila. Ringmilawui thili LR Khareichon Nongpi Kachui. LR Khareichon Nongpi Kachui. Ya, kwerper hana si yama da ya. Khareichon Nongpi Kachui. Awui thili Yangmila Haorei Chingai. Yangmila Haorei Chingai. Yangmila Haorei Chingai. Yangmilawui thili Saramla Huishu. Saramla Huishu. Saramla Huishu. Hello, check. Hello. Hello, hello. Hello, hello, check. Cho. Saramla Huishu. Chi Saramla ni ko. Pami khani ko. Saramlawui thili Theipeila Shang Sirarakhong. Hello. Theipeila Shang Sirarakhong. Paiyo Makang Ringwui. Paiyo Makang. Paiyola Makang Ringwui ama. Paiyolawui thili Khuishimla Horam Siai Khunou. Paiyolawui thili Khuishimla Horam Siai Khunou. Chiwui thili Leishimi Shachang Huishu. Leishimi Shachang Huishu. Leishimiwui thili Mamingai Ungkhai Khamasom Khayangkho. Mamingai Ungkhai Khayangkho. Khayangkho. Mamingai Ungkhai Khamasom Khayangkho. Mamingai Khayangkho. Honpamla Shachang Huishu. Honpamla Shachang Huishu. Honpamla Shachangwui thili Mahaila Tonrei Ramhon. Mahaila Tonrei Ramhon. Mahaila Tonrei Ramhon. Mahala dani, Mahala dani. Mahala Tonrei, Tonrei, Tanrei. Mahala Khemreila M Leipi, Leipi, Leipi. Themreila M Reiti. Themreila. Themreilawui thili AS Kahawan Poi. Kahawan Poi. Kahawan Poi. Khaminaobingna aram makathāda aram eina aramli yola hokla da phaningra kha hi, ithumli denomination khani leoda Catholic li kazang kahai bingli. Joyce, Somiwan Rungsung Chingai. Chiwui thili AS Shimreila Poi. Shimreila Poi. AS Shimreila Poi. Somiwan Rungsung Chingai. Leiyaphi Rungsung Chingai. Leiyaphi Rungsung Chingai. Lemet Kashung Chingda, Tangda. Lemet Kashung Tangda. Paomila Kongreiwoshi Marem. Panamla kajida leira hi. Panamla Kongreiwoshi Marem. Panamla. Panamlawui thili AS Philathing Maileng. AS Philathing Maileng. Philathingwui thili KS Thanreiphi Lungsung City. Thanreiphi Lungsung City. Katawan Shungva K Phungthar. Katawan Shungva K Phungthar. Phuirawan Sachang Hushu. Phuirawan Sachang Hushu. S Margaret Pe. S Margaret Pe. Leishimi Angkang K Phungrei. Leishimi Angkang K Phungrei. Leishimi Angkang K Phungrei. M Awan Tonsen Kom. M Awan Ton, Awan chi Tangrei wan jiakha napa kina kho to. Ache bai ba ang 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 ati chi to sai ma. Sominao Sachang Hushu. Sominao Sachang Hushu. S R Hangmila Laophung. S R Hangmila Laophung. S R Hangmila Laophung. Hangmilawui thili Ringchingla Horam Vahong, or Vahong. Hangmilawui thili Ringchingla Horam or Vahong. Ringchinglawui thili L A Mayowan Chingcharoi. L A Mayowan Chingcharoi, Chingcharoi. Mayowanwui thili Shinmiwan Laishram Moirang. Shinmiwan Laishram Moirang, Ngalāchan Kasar Chamu. Chamu. Ngalāwan Kasar Chamu. Ngalāchan, Ngalāchan Kasar Chamu. Ngalāchan Kasar Chamu. Ashi mong kha, ashi shimkhur akhana, shi, abu. Okay. Songamla Phungshok Tora. Songamla Phungshok Tora. Songamla Phungshok Tora. R Ngalaton K Phungthar. R Ngalaton K Phungthar. Ngalaton K Phungthar, Yarmila. Yarmila Sanchinu Lamka. Yarmila Sanchinu Lamka. Chonmila Raising Poi. Chonmila Raising Poi. Chonmila Raising Poi. Ruth Keishing Phungyar. Ruth Keishing Phungyar. Ruth Keishing Phungyar. Mary Martha Chingjaroi Khullen. Mary Martha Chingjaroi Khullen. Ruth Keishing. Kahaola Keitang Kushing. Kahaola Keitang Kushing. Theomila M Hungpung. Theomila M Hungpung. Theomila M Hungpung. Theomila, Theomila kaja maremna. Rekha ulai kha tanai. La, asao rela mero. Theomila. Latna. Ngalaso Ringwui. Ngalaso Ringwui. Ina Tato Chakhama. Ngalaso Ina Tato Chakhama. Ringtharchon Ronru Kharasom. Ringtharchon Ronru Kharasom. Savannah Sangtam, Nagaland. Savannah Sangtam, Nagaland. Hanthingla Kasar Ita. Ita. Hanthingla Kasar Ita. Silent P. Silent P Tato, Senapati. Silent P Tato, Senapati. Kaphā lei, kaphā lei. Thotreichon Tato, Kangpat. Thotreichon Tato, Kangpat. Ramchanthi Ningseng, Tungrei. Wanshimla Kaping, Ukhrul. Wanshimla Kaping, Ukhrul. Living Rose Shimrah K. Lenmila Raising Pui. Lenmila Raising Pui. RK Shimreiwan Pui. RK Shimreiwan Pui. SK Alice Chingjaroi City. SK Alice Chingjaroi City. Ningmila Pheirei Chahong. Ningmila Pheirei Chahong. Marara ba kan semse, ai ngati, lau samse na ba shaba. Ningmila Pheirei Chahong. R Ngathingwan K Phungthar. Khamsom Phungthar. Ngathingwan, R Ngathingwan Khamsom Phungthar. Ngathingwanwui thili Sanamla Shachang Hushu. Sanamla, Shachang, Hushu. Sanamla, Shachang, Hushu. Kopemla, Sariao, Ukhrul. Kopemla, Sariao, Ukhrul. Shimreiwan, Thumra, Lunghar. Shimreiwan, Thumra, Lunghar. Chuimila, Horam, New Tusom. Chuimila, Horam, New Tusom. Chuimila, Horam, New Tusom. Ringyola, Maram. Ringyola, Maram. Ringyola. Wonngamla, Ramrei. Wonngamla, Ramrei. Wonngamla, Ramrei. Wonngamla, Ramrei. Thanshimla, Somdal. Thanshimla, Somdal. Thanshimla, Somdal. Paisa mareda, paisa rukhanana. Payei, pungnu salai tako. So, Thanshimla, Somdal. Paisa rukhana kare laida paisa. Amare lau no no dem se makoi. Chimada, Thanshimla, Somdal paisa rukhana. Paisa na kare lamna. Thanshimla soda Nimhola HAS Kuingai. Nimhola. Nimhola. Nimhola HAS Kuingai. Holina Maring. Holina. Holina Maring. Holina. Ha? Ngalawan Varak, Huining Ato. Ngalawan Huining Ato. Luinamla Khaleng, Paorei. Luinamla Khaleng, Paorei. Khanaola Horam, Paorei. Khanaola Horam, Paorei. Chi mathang thang tre, serial tre ra. Luinamla Khaleng, Paorei. Khanaola Horam, Paorei. Bimola Angkang, Lungphu. Bimola Angkang, Lungphu. Yangmila SA Namrei. Yangmila Namrei. Yangmila Namrei. Rota Hongchui, Paorei. Rota, Paorei. Varichoi K Walele. Pomila Awung Chihui Khangkhui. Pomila Khangkhui. Ashi shingnaowa Chihut chilei ko. Pomila Khangkhui. Philangam Kom. Philangam Kom. Somirin HAS Ngahui. Somirin, Philangamwui chili. Somirin HAS Ngahui. Thāda maron maron rāmihaolu. Chiwui chili Mishina. Thāda mathang mathang rāmihaolu. Mishinawui chili Yaomichon Lunghar. Yaomichon Lunghar. Yaomichonwui chili Wormichon Phungcham. Wormichon Phungcham. Pangamla Varak, Huining Ato. Pangamla Huining Ato. Pangamla Huining Ato. Ashi akhana khangkhui na. Ngakngamla Shorphung. Ngakngamla Shorphung. Ngakngamla Shorphung. To, atam mazangkhavai sā, Ngakngamla Shorphung. Deborah Mungleng Shiroi. Deborah Shiroi. Deborah Shiroi. Deborah Shiroi. Penmila Chingjaroi Sivi. Penmila Chingjaroi Sivi. Veronica Shachang. Veronica Shachang. Cho, ashi shimkhurna. Cho, Veronica Shachang. Ungshungwan Wushum Khrasom Lazo. Ungshungwan Khrasom Lazo. Lemmila Shirarukhong. Lemmila Shirarukhong. Lemmila Shirarukhong. Ashi shimkhur akhana. Mathang, mathang atam mazangkhavai sā. Lemmila Shirarukhong. Pheisā rukhana kasāna. Nanai mai chap kati ba rukhan kasāna de lau mya to. Lemmila hao. Asang no lam. Lemmila hao. Kahuinao Mohong Chatung. Kahuinao. Kahuinao Chatung. Lucy Chamang Chahung. Lucy Chamang Chahung. Ngathingmi A Shachang Chalao. Ngathingmi A Shachang Chalao. Mayaphi Awungshi Shimrei Phunphun. Razor Yangya Pe. Razor Yangya Pe. Razor. Sosonao Angkang K Phungrei. Razor wui chili Sosonao. Sosonao. Razor. Mayori Lungleng Lengangching. Mayori Leingangching. Mayori Leingangching. Lachinla Hushu, VS, VP. Lachinla VP Hushu. Lachinla VP Hushu. Ringshipi Khamasom Khayangkho. Ringshipi Khamasom Khayangkho. Lakleichon Pheirei Phungcham. Lakleichon Pheirei Phungcham. Uimila Shaiza. Shaiza Kom. Puimila Shaiza Kom. Puimila. Puimila. Puimila de khane, Puimila ya. Ap ba, ap tu lem ke zo khane sida ba, mi ba de khane. Beo ko mangai, spelling la yule, Puimila de. Glory Wear, Phungchok, Maichon. Glory Wear. Chirchomri Saikhulen. Chirchomri Saikhulen. Chirchomri Saikhulen hipaina Glory Wear. Maichon ne, Glory Wear hoye, akhapaina Chirchomri Saikhulen. Chirchomri chili Ramsemla Sariao Lunghar. Ramsemla. Ramsemla Lunghar. Shaichimla Shingkap. Ramsemlawui chili Shaichimla Shingkap. Shaichimla Shingkap. Phamiwan Chamu. Phamiwan Chamu. Ningcham, Ningchamwan MK Laosing, Laosing. Ningchamwan. AS Naomi Poi. Naomi Poi. Rungla Ranru Harung. Rungla Harung. Rungla Harung. Yaoreiso Phungyo. Thotchanram. Thotchanram. Ningchangla. Ningchanla Ukhrul. Ningchanla Ukhrul. Ningchanla Ukhrul. AS Paothingla Poi. Ningchanla Ukhrul, Paothingla Poi. Huimila Pui. Poi. T Huimila. TS Yireila Phungtung. TS Yireila. SK Ruanla, Andhra Pradesh. Ngamreiphi Chihui, Khangkhui Khunou. Ngamreiphi Chihui, Khangkhui Khunou, Muchung. Rungamla Horam Halang. Rungamla Horam Halang. Kānthuihaora nothāphungda Abraham. Ngamlan ko. Suffering imang ha. Varena khami yarkhui phungda ila, zatfuka leikashi Abraham eina. Leishilala kānthuihaora Abrahamli, zatuka leishimei. Ili pharāsangkahai Mercy. Abraham chili. Mary Loira Shimphung. Mary Loira Shimphung. Mary Loira Shimphung. Yaothingwan Ngkang Shimrei, Chingjaroi Khullen. Yaothingwan. Yaothingwan. Rukhan na kre lamya chicho, Yaothingwan. Machat tha bo se. Hachena khanao ban che. Shora aure na mathai to, chima to. Yaothingwan hao, kasha Rukhan na. Yaothingwan shi shimkhur akhana. Receive kasā mihaolu. Yaothingwanwui hi ashi shimkhur akhana. Kanmila Chingkhai Hushu. Kanmila Chingkhai. Kanmila Chingkhai. Kanmila shi shimkhur akhana. Mano thai haosa. Ata, sere chi matang matang kata qualify sāhaosa. Kanmila Chingkhai, ashi shimkhur akhana. Varenawui themsak tekmatei kachangkhat ko masotli. Kanmila Chingkhaiwui prayer. Mahaila Longpi Kachui. Mahaila Longpi Kachui. KB Rose Tikchom. KB Rose. Phungmila Pui. KB Rose Tikchom. KB Rose on the phone. Okay, ma. Mercy Shachang Hushu. Mercy Shachang Hushu. Ashi shimkhur akhana. Ashi Mokong thai ta, Mercy Mokong mong ne kha. Ashi shimkhur akhana receive sāmihaolu. Mercy wui hi ashi shimkhur. Ningshimla Phungshok, Tora. Ningshimla Phungshok, Tora. Ruthingla Chothe. Nao mama pa le le pa shok sila. Ruthingla Chothe. Semmila Ramvu. Semmila Ramvu. Longreiphi Chingai. Longreiphi Chingai. Longreiphi Chingai. Hormiton Irin. Irin. Yaham na. Hormiton Apomei Irin. Irin yaham na sok si kalam ta. Cho, Hormiton ang ko. Somila KS Ngahui. Somila Ngahui. Chihanpi Tainem. Chihanpi Tainem. Masopi Maryland. Masopi Maryland. Chila ashi shimkhurna. Masopiwui hi ashi shimkhur akhana. Masopiwui ashi shimkhur akhana receive sāmihaola. Yarui maningrang asakse. Kashanung leishimei iwui Masot hiwui. Avāramli. Ha? Shiya Avāram. Ili pharāsangkahai Ngathingmi Chatong. Avāram chili. Ngathingmi Chatong. Haora ramwui ringkaphā chila. Varewui themsak tek Zion Rose, New Canaan. Zion Rose, New Canaan. Lachungla Chingkhai Hushu. Lachungla Chingkhai Hushu. Khayingwan Chacho Thawai. Khayingwan Chacho. Chacho. Thawai, Thoyi, Thoyi. Thawai. Ara Thoyi jikaini. Thoyi zatkaini. Ha. Ili pharāsangkahai Avāram chili. Makahaora ramwui ringkaphā chila. Luihala Hushu. Masot mili laina. Katonga miserhairei, hili kachikathāli mamirangngai kachi leikha chi hāngmirala. Meishobana aya mamipai katei asha list kasida khanguila laiye, chimada makhami laidaba. Luihala Haonon lao thama. Luihala Hao la jai. Masophi, Masophi paishao. Paisha rukhan rela mirao paihao Stephen la ji. Paisha rukhan kachakana cho. Paisha pamai nare. Tula rukhan ana. Masophi hao ji. Pai Stephen da hani. Chi chathapha khamiro. Chi amangai re chieina aliwui chathakahai chi mapamra chieina ashi shimkhur akhana. Kharā khuimihaolu. Masophiwui. Audemi laikha mada, Yulia mada, I present meishoba katongva vāpana, tala olaipana mamipai katei laidaba, chi karanmiro, I olaipa ya masamphangpai tedaba chi karanmiro. Payeimo shala pano nde olai kharena. Ishi yola unglaga ishiwui sharuk masamphangrangi kachi leikha, ishinala chathakahai leisāra chi leikha chi kahāngmila. Arama naoda ishili mamimana kachi hi ithumla maringphāmara chieina. Mami masamphangmana kachi leikha chi pāng kakhangmila. Maran chatpa pi makhi makoidala sharuk khani shoda tere ran hava yan chi tere kharan. Cho. Malai chi kha kele. Malailui chi tai. Ara poinaobing iramli pamda khalei. Thāda amik milga yongvong, hivak yongvong la, hivak ya vālala. Iramnao mang chayang eina pamhaira chieina. Mathiluimara iram ithumla rālala. Hivak azangla. Ram peida lei, ina khayangli. Imphal vak vālala, hivak vālala katonga peida lei. Ningshihaira. Ishi church na aja Platinum Jubilee kasāli Christian Compound wui general pāshina lupā lakh 1 bless sākhamina. Shaksho, ishi Shaksho ka Middle Compound Women Society nala amount chi ina maphaningthura ashinala bless sāmihaida lei. Awungtang shi, Awungtang General na bless sāmihaida lei. Chiwui eina ishi church nala themlāk eina. Ashimangli mashichingasakla naoda church wui hikathā phanit phanao leikha shichinra da hamnao afufu ngaranmihaida lei. Chi mamalaimdala, ashimangli khamina, kha ishinala shichinra. Ara chi chang. Chieina, Silui avuvu kazang ham chi losangmi kahaina. Chieina Christian compound li kahakmeira, mara ashina place kachungmeihaoda. Chieina ishi middle compound, Shakshop compound wui Women Society li teokha, kala Zingtang pashi ani shiya chi size akhana. Chieina chi arama hi kupkahaiwui thili jihaoraga. Chi maningakha aruila rākhuilaga kayāngli khuiphunglaga shokngasakngaiya. Chieina Christian compound wui chairman marāla committee akha rākha rākhuimila. Hili khuikala masāngailui, karong karang jihaora. Chieina Christian compound wui committee akha, chairman marākha committee, sāpaikha chairman lākha chairman khuimiran cho. Mi khanira, nashimang akhamang makhangmara, akhamang makārarmara, Silui akha kazang hamna cho. Christian compound wui mi akhana, ashi committee marālala tangwui mi akhana rākhuimihaola. General pashi, itangnao akha, makālāk kajila itangnao. Cho. Ai, ishi, itangnao marāla ishi Jubilee Committee khuihai kaji ishiwui katong sāhaosa, kasā khuihaolu. Ai, ashi akha rāzanghai. Ishi Shakshop Women Society tarākha rāda leira ashi. Cho, Shakshowui Women Society. Nashi akha, thāda tarākhala kāda leira cho. Ma anina khuihaoranu. Chi hili anina khuihaoranu. Ai, thāda mihaolu, thāda mihaolu. Ishi Awungtangwui General pashina. Ishi Awungtangwui. Awungtangwui. Awungtang pashina. China, yoklābingwui, kala tang kathumli miki kaji chi eina tangaira. Mavākapai leisālala chi nathumna pao khami maron khavai sāmilu, ningshihaira. Iwui hi eina tangao. Ayarli pamda khaleibing nathum zangluira khala? Ayarli pamda khaleibing zangserhaolu, aruila chapfura ko. Chapngarumphusai, zangserlu, aruila yorlābingna athumwui ningkashi tui chi ithum saikorali, or kala church wui member bingli athumna ningshihaira kaji tui hi hāngngai kaji chieina nashina atam khuimihaoranu. Leikashiya Poi Baptist Church wui member saikora kala chi Diamond Jubilee wui Chairman Secretary ali ngarumda kasā saikorali ningshila mararmana. Ithum Poi Baptist Church wui eina ayarli shoklaga shimpan rampan kazatbingli, nathumna atam kachida church wui program khaleili, yorla hokhangayili, naongarā, aru azā, zara ngarā, chonva ngarā, saikorali, mamalailākla, katā khanaili zatda khalei saikorali, nguimichingda nathumna sākhami, nathumna saksākhami saikora chi mamalairarmana. Ajala yorla kachungkha ungzangda leiya. Kaikhana mong zanglala teomeikha mong kazangna. Ithumna apam hili mong ranglaga machuka. Ara mashā eina mashā samphanglaga khararchan kasā chi vātlāk haokida phone eina, iya, itaongarā. Ara ithumli yorla kaho chi hina ithumwui vangva khanaowa ngasālapaiya. Zingkum magada phangā ngarai khavāliya, ithum kachungkha maleisāluimara, langmeida atam makhamathā hiwui alungli, ithum mashā, mai eina mai yangroklaga khararchan kasā atam samphangla, phone eina, akhon eina, leishingroklāk eina kasā chiwui atam chi rākahaina. Phalāk haira yorlabing, ikatui ngarā, inaongarā saikorala kachungkha ungzanglaga aja Bhoi Baptist Church na ithum saikorali lungsanlāk eina, lungtunglāk eina sāmikahai saikora chi, Varivarana Bhoi Baptist Church li chungmeikharda mavātlākla ngarumsangmiranu. Ithumna apam hi nothailaga zatthuihai sālala, ithumlila seihā kasā phaningungmichinglu, ithumnala seihā kasāli phaningungmida leishichingra kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Arama ngayā sāvāki kaji service chi hithāda chitheimeika, mang taranga yorlabingli ningshilāk haira. Nathum kayākhana ringphāda okthuili, kala kayākhana chotlāk eina okthuili, ithum matheimana, kha aja The Bhoi Baptist Church wui 75, 75 nikrei ungkazang hi eina, church na romsangmi kahaiya ot hi eina, nathumwui mirin ringkaphā kala sokhami tamsāranu. Kala makatheina chungmeiya ishāchon ngarā, izar ngarā, ishāva ngarā, ram yaothui kharā atamli, chānusei da panrasei ko. Asak naiva bazar kathai rangyashanli, asak da haophokna aiva kofe katongda, khetida panrasei da chi, shā functionaries mada rankhamukna, ningshina chi. Thanmi hi ishi functionaries na khuimihaora, choir seat arama K Phungrei Baptist Church Choir na khuimira. Haokaphok laa KK number 417. Haokaphok seihā Mayonmi A Shimrei, Pastor Longpi Kachui Baptist Church. Masot laa M Manao and party. Chieina chili Jubilee Committee rā atam mira, Jubilee Committee li. Kala masot laa hi Ungringam and Chinaongarāwui eina ithum khanganā samphangra. Kharinga tui pāmi arama Women Chairperson hi phākhuinaora, arui hi mathāda clear masāmana. Chieina chiwui thili masot laa leilui chili Khavaokhon team Bhoi wui eina ithum khanganā samphangra. Arama khanaowa hiwui kakupa matuimi, paokaphā khuirāmiki kaji ithumwui khayāshi paiya Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, Southern Tangkhul Naga Baptist Association wui Secretary ana sāda khalei ana khuirāmira. Tuipong rarkahai Vareshi rin kaji apongli ana maikhaimira. Kala chiwui thili ningkashi tui Jubilee Committee shong eina rāra. Kakup laa theme song KK number 497, chieina kakup seihā Assistant Pastor Pei Baptist Church wui eina sāmira. Laga chiwui thili ithum philan khangkatā program leidalei chi, ithum services kupkahaiwui thili. Chila kateokha highlight sāmihaoga. Closing chi ithum haokaphok laa chi ithum theme song sāpampamra. Chieina haokaphok seihā hi Reverend Happyson Raising, Pastor, Nguhi Baptist Church, kashi tui philan khangtāmi, philan khangkatā RS Yanglung, laga kakup seihā hi ithumwui khayāshi paiya local pastor, Reverend Ramthing Alangnao, ana kupsanglaga aja aramang ya hi hithāda kupsang kapai sāra, ningshire. Ningshina haira program li zangda khalei katongana, kachichāwui atam chi theida ishina ngashit kahai atam horzak eina kupsang haira, kachangkhatta ningshi. Kala mataimeithuida yorlabing athumva ngalā khamathā, ar chapkahaiva ngalā zakkashi. Nathum chaokha manglā zakshinaye. Agahara miktāli machaplāklo. Ara ithumwui program hi kupsanglāk haira chieina, kakup laali khel number 338, kakup seihā Reverend Samuel Chingkhai, Pastor Huishu Baptist Church. Laga arava kaikhava yorlabingva akharang makazāmada leira, kha pamda khaleibingva akharang kazā phok haira chieina choir bingla verse 1 eina chorus mang sāmilaga ithumwui meeting hi ngachang khavai sāhaosa. Vareli seihā sāsa. Platinum Jubilee wui program hili pheishoklaga special session yorlabingwui vang pānglan khami atam Prohona misangda leikashila, ningkhamayungla, zar katāla, ithum sāngarum kahai, Prohona somi kahai saikora hiwui vang ringphālāk haira, ningshilāk haira. Yorlabingna tarākha khuiungmida leira. Prohona somiranu. Church hina yorlabingwui vang, khaleiwui vang maningla, leikashiwui vang eina chiphunmi kahai otphun saikora chila athumna ningyāng ungshun eina mayākakhui atam ngasāranu. Yao kahomana ungngarum kahai saikorawui vangla, maungrarmada khaleibingwui vangla, katongkhawui vang zangrumlaga, nawui ming singda pāng parmilaga seihā sāmi kahai sokhami vāshungserranu. Varivara ringphālāk haira, sāngarum khangai program kupsanguda, church wui eina ithum phasāna kashina ngasāmkhui khavai kayāng khare shokhaoga. Naomeikap kaji Jubilee hiwui leishimeikap kaji ngayāwui program Prohona somida chingri eina kupsang ngasakmilu. Ithumli apam hiwui eina Prohona somida chihomihaolu. Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.